awak, Ran. Bukan mangareh dah. Macam ni lah, lai. Aku. Assalamualaikum. Mak ndak banyak-banyak berbicara, basa-basi, tanya sehat-sehat apa. Langsung ajalah. Ini surat terbuka untuk semua Bapak Polisi se-Sumatera Barat yang kita hormati, yang kita harapkan bisa menjaga Sumatera Barat biar zero kriminal, nol, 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 ndak ada kriminalnya. Tolonglah, Pak, kalau iya pula itu tu, tolong ditang. Ndak tahu, Ran? Ndak tahu doh, Da. Kami baduo kan baru di siko ko. Kalau gitu kenalan lah awak dulu, nah. Ang pacari ado? Pacari alai. Ang dari tadi dicari. Ang siko, preman ang siko. Ang jan sok-sok nang siko lah, ha? Den daru-daru karaman ang beko. Tumbuak sajo, tumbuak sajo lai. Ang cek ang. Jan paja tu ang urusan, ang urusan jo den, ha? Apo masalah ang, ha? Ndak tahu ang sia den ko, ah? Ndak tahu ado dah. Ndak tahu ang lah yo, sia den yo. Ang tanyo ka supir-supir truk lah, supir dam tu, ah. Izet, tahu urang salah tu. Ang tanyo ka polsek lah, paliang si Izet punyo parangai tu mah. Ha? Izet yo, pakai Z. Kalau pakai J, Ijet dia. Ang, kalau diilangan Z-nyo, Iyet dia. Galak yo aku tu lah. Kalau awak den nampak dang. Ndak dah, ndak. Ha? Ndak. Hobi den duo yo. Nak minum. Ndak tahu ado, Pak. Ang tanyo ka supir ko. Pasti tahu sia den. Den si Y. Si Y, Pak? Iyo. Tadi si Z lah minta lo, Pak. Ah, si Z tu adiak den tu. Z Y. Ado lo kakak den si X. Ah, si X nyo di apo tu? Ado bandara tu. Z Y X minta pitih, abih pitih, Pak. Baru kami pitih lah. Pokoknyo harus ado pitih 50 ribu. Kok pas-pas tu urang jalan sajo nyo, Pak, ah? Dak ado carito. Lah tahu den. Bukan mangareh dah. Ah, tu talansu mah. Oi, ku paja kau talansu ah. Ndak ado wak masalah sudah dah. Jan ngecek ang. Ang batua-batua di rumah. Ang jawek kecek di rumah. Ang jarang. Manjarang jalan. Ti lah. Ti bila lah. Deh, baa awak mangecek ka Uda. Ndak ado pitih wak Da. 10 ribu ado pitih ketek wak Da. Waktu tu lah ansu sajo mah. Angkek saya 50 basianggak sajo. Bajaik pitih mah. Apa, Bang? Duo je lah, Bang. Mabuk cek bacakak je. Hobi dia nak. Kau jahit je nak. Kalau elok, usuk sabuk lah, Bang. Bodoh lah daripada cician lah, dah, Bang. Aku orang usuk, tu orang usuk, Bang. Lah, Zat. Hah? Kau orang ojek, Bang. Ang magang tu nampak siko. Bagak je nang tan. Cabut lah. Memang lah nyawa. Assalamualaikum, sanak, mangecek den siko ko. Beko den mangecek siko lai, nyo caliak di si Z tu. Iyo, nak. Ang garang ko Z, den klarifikasi jadi ang sok-sok bagak lo, ang nampak dek den. Ang baok ke pambarasiah kuku dari rumah. Assalamualaikum sanak. Awak Amak Izet, yang viral dek gara-gara baok pambarasiah kuku itu. Cuk, kayak ngareh, ngareh, ngareh. Ya. Cek, cek, cek. Jadi hari ini kami Cek, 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 cek. Kirim tu betul bisa. Action. Ah, kini barado se pitih ang lah. Ndak ado doh, Da. Mangecek ang, nak. Ang ndak tahu jo sabadan, Da. Ang turun saketek, ah. Eh, iyo, Da. Ndak tahu, Cak. Naiak. Naiak. Boleh, Ado nan ngicik-ngicik, ah, pacah muncuang. Pacah muncuang, pacah. Action. Kini bara agiah salah. Bara duit ang? Ndak ado doh, Da. Mangicik ang, nah. Ang turun ko saketek, ah. Tinggi, nah. Ha. Eh, kalau Oke. Roll action. Nah, tinggi, tinggi, sir. Kurang tinggi. Ah, oke. Action. Ah, kini bara ado salah, agiah lah. Eh, sabananyo ndak ado. Ah, turun saketek, ah. Eh, iyo. Ha. Bara ado lah, agiah, agiah lah den, ah. Ndak ado doh, Da. Ang ndak tahu sia den doh. Da, Da Izet Da kan? Palo petak ah, Izet, Izet. Aden ko Da Bau mak nah. Oh, Da Bau. Yo. Ang tahu TNI, Kapolsek, Satpam, security tahu ang? Ah, lai Da, lai Da. Ah, itu. Ang tahu dang. Hobi ni di dunia ko duo nyo. Ah, tu Da. Baban urang tuo, babarang gaek. Ang tahu dang? Samo Da. Oh, sip. Lah, lah, next. Boleh, boleh. Tampak-tampak aku. Ada. Ah. Ang tahu dang? TNI, Kapolsek, polisi militer, Satpam, tahu ang? Eh, lai Da. Ah, ini nyo, den tahu nyo doh. Oh, iyo. Den hobi den duo, lanjut. Den hobi den duo dunia urang. Ah, tu Da. Baban kawan-kawan, baban urang tuo. Oh, hobi awak apo? Nak mangicik, nak mangicik, nak. Akhirnyo malah dosa lagi lah. Sabananyo ndak ado Da. Eh, tunggu dulu Da. Cut. Lanjut. Eh, mangicik, nak. Eh, ka depan mano? Tunggu dulu Da. Cirik, Azat. Budak. Bun cirik baa ko? Tu angok nan ngicin mucirik. Tu angok nan tu mah. Angok Da, Da. Yo. Ko mangang lah. Rekam dah. Marekam ang. Mangicik ang ketek. Ada udah gagah tu. Ah, beko edit Da. Beko kalau masuak ka Facebook ang tag muda yo. Ah, jadi Da. Udah pauh kan Da? Iyo, sip. Sip. Dah lah. Eh, cubo. Action. Kini bara ado sa, agiah lah. Eh, sabananyo ndak ado Da. Bisa turun saketek, wah. Eh, iyo Da. Ang ndak tahu sia den doh. Uda, Da Izet kan? Palo petak ang Izet, Izet. Aden siko Da Pauh mah dang. Aden macik siko ko mah. Iyo. Tahu tu dang. Karajo den di dunia ko duo nyo. Baban kawan-kawan. Lanjut yo. Ini taking kan? Yo. Lah tahu dang, Kapolsek, TNI, polisi militer, Satpam, security, Satpol PP. Lah tahu dang? Eh, lai Da. Atau aparat tu mah. Oh, iyo Da. Yo. Eh, tu dah. Eh, mangicik lah. Lah tahu dang, ateh dunia ko den duo deh hobi ni nyo. Ah, tu Da. Baban kawan-kawan, baban urang tuo. Wah, hobi awak. Nah, dia mangicik, eh, mangicik lah, nah, dia mangicik lah. Ado nan suruah ngicik ang? Ndak Da. Yo. Eh, jangok. Eh, iyo nah. Eh, guru Da. Cirik, Azat. Yo. Ndak. Eh, baru balik. Jalan, Dek. Tu, tu. Guru Da. Ah, dia langsung tunggu. Cirik, Azat. Preman. Ndak. Bun cirik baa. Itu angok nan ngicik tu mah. Angok Da. Eh, mama, eh, mande ka depan nganang gua, eh. Iyo Da. Paciknyo, pacik den nah. Ko mangang ko? Rekam dah. Marekam mangicik ang saketek. Bisa bagaya nah. Ada udah gagah tu. Ah, beko edit Da. Ah, tu ah. Beko kalau masuak ka Facebook, ang tag mangeda yo. Sip. Sip. Apolah. Action. Eh, tunggu dulu Da. Cirik, Azat. Indak. Tu anu busuak. Ang mano, Mang? Ang mano cak busuak? Eh, ndak, ndak, ndak. Yo. Eh, bak sini tu. Tu mangang tu. Rekam dah. Balik. Tu mangang tu. Ah, rekam dah. Ngicik lah merekam lah. Eh, mande. Action. Sip. Action. Sip. Action. Eh, iyo Da. Action. Ini yang kalian tunggu kan? Let's go. Kini bara ado sa, agiah lah. Eh, sabananyo ndak ado Da. Bisa turun saketek, wah. Eh, iyo Da. Ang ndak tahu sia den doh. Uda, Da Izet kan? Palo petak ang Izet, Izet. Aden siko Da Pauh mah dang. Aden macik siko ko mah. Iyo. Lah tahu dang, Kapolsek, TNI, polisi militer, Satpam, security, Satpol PP. Lah tahu dang? Eh, lai Da. Atau aparat tu mah. Oh, iyo Da. Yo. Eh, tu dah. Eh, mangecek lah. Lah tarang, ateh dunia ko den duo deh hobi ni nyo. Ah, tu dah. Baban kawan-kawan, baban urang tuo. Wah, hobi wak. Ado mangecek, eh, mangecek lah, ado mangecek kalau. Ado suruah ngecek ang? Indak, dah. Cirik ang, Sat? Indak. Bun cirik bang. Itu angok nan ngecek tu mah. Angok dah. Eh, mande ka depan ang gua, eh. Iya dah. Kau mangang kau? Ah, rekam dah. Merekam mangecek ang saketek. Bisa bagaya nah. Ado udah gagah tu. Ah, beko, beko edit dah. Beko kalau masuak ka Facebook ang tag muda ya. Sip. Masalah lai. Apo masalah dah? Ndak ado masalah awak jo dah, dah. Ndak ado dah nak nemu bagi pitih sagalo lai dah. Hah? Iyo, pitih awak ndak ado masalah tingga lai dah. Itu nan awak bawa ka Pakanbaru lai. Emang awak ngecek ang? Apo ni? Manjarak ang. Manjarak ang. Manjarak ang, manjarak ang. Baliak, baliak. Itulah. Baa ngecek udah dah. Hah? Tibo tingga pitih ka pakan lai dah. Padahal minta kan sang kurang tu anjiang. Pasti indak siang mah. Ado bilang lo mah. Yo, urang samo urang aja. Awak datang den, den, den. Awak datang den. Turun lah, ang. Kalau bagak ang, turun ang. Ndak ado. Macam cari ang ka den. Ang patah-patah dah mah. Eh, patik-patik yang cek. Salah tu dia. Astagfirullahaladzim, dah. Salah kanggi dah. Dah, dot deh. Payah ngecek dah, dah. Kau diketek tingga dah. 10.000. Nyo ado transfer lai dah, mintak 50, ado 30 lai ya. Indak, awak ado mintak siang tu. Eh, dah. Transfer tu, tu dah. Bajang? Awak ado minta transfer tu.